Noj qab nyob zoo os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo dhia rwb rhees no. Hnub no kuv los piav ib zaj dab neeg los yog neej neeg pub rau peb mloog. Piav qhov no mas yog muaj tseeb muaj tsum raws li uas thaum peb sawv daws nim no tawg teb chaws tuaj mus rau teb chaws no lawm na. Chiv Keeb Huam Yuaj ntawm tsev Hmoob no no mas lawv tsiv puag sab qaum teb los ces los nyob rau lub zos Phuaj Hoom. Lub zos Phuaj Hoom no mas nyob rau ntawm Mws Nas Naj Khoom sab tim ub, tiam sis Phuaj Hoom ces nyob rau ntawm uas Tha Dua saud lub roob saud xwb, yog nyob rau av sab Xais Nyab Npus Lis lawm. Lawv tsev Hmoob no lawv kuj los nyob ua twj cuab rau ntawd mas lawv muaj lawv ib tib tug yawm yij nrog lawv los nyob xwb na. Ces lawv los ua noj ua haus rau ib cheeb tsam ntawm Phuaj Hoom ntawd ces kuj noj sib hlub haus sib ce los mus tau ob peb niaj ob peb lub xyoo los lawm. Ces zaum no muaj ib xyoo no ces tus dab laug yuav los luaj teb rau ntawm ntug zos, ze ze ntug zos. Ces tus yawm yij hais tias, Dab laug, ntawm ntug zos no se yog koj luaj ze ze no se lwm hnub yog tsiaj txhu noj qoob ces koj txhob hais os. Rau qhov yog yus tsis xov laj kab zoo ces tsiaj txhu noj qoob ces thaum ntawd ces sawv daws yuav ua lus xaiv lus ncua, lus plaub lus ntug. Ces tus dab laug tias, Tsis ua cas, lwm hnub yog tias kuv toob nkig toob nkeeg kuv tsis xov laj kab tsiaj noj qoob tas lawm kawg cia li thiab las as. Ho yog kuv xov zoo nej tej tsiaj ntawd phem dhau los kawg nej tau them xwb, tsis them ces kawg kuv tua npua tua nyuj tua niag nees pov tseg xwb hos. Txawm tsis ua li cas ces nyias mus luaj nyias teb lauj. Ces xyoo ntawd ces tus dab laug los ua ntawm ntug zos ces nws tsis xov laj kab ces nws xov laj kab nyuj laj kab nees xwb las, tsis xov laj kab npua ne. Ces xov kiag peb tug nyuag las tuaj hauv ces tsuam khaub rau, peb tug nyuag las tuaj rau tsuam khaub rau yawm ub txog lub caij qoob loo siav ces yawm yij tus maum npua ces yog tus txhoj puab tshaj plaws hauv tej zej zog tej leej twg lub vaj tse tsis xov laj kab khov ces yeej mus tshom tej me phab ntsa ces mus noj khoom noj ncauj li. Ub, niag maum npua no mas ib txwm niag zoo li no ces niag maum npua ntawd txawm cia li mus tshom laj kab ces mus noj tas tus dab laug ib qho nplej lauj. Ces dab laug caum niag maum npua los txog rau ntawm tsev ces thiaj los qhia niag yawm yij hais tias, Ub, yawm yij, koj tus npua mus noj kuv cov nplej. Niag yawm yij tias, Dab laug, thaum kuv twb yeej hais koj lawm ne, koj tsis ntseeg kuv ne. Yog koj ntseeg kuv ces yeej tsis zoo li ko, ntshe koj tsis xov laj kab zoo pob. Yeej xov zoo kawg. Mus hu kev txwj laus neeg tuaj no nkawd yawm yij dab hais lus tsis sib haum lawm ces kom kev txwj laus neeg xab pab tim xyoob sawv daws mus kuaj, mus tshawb tom cov teb ntawd seb mus saib xyuas seb yog li cas. Thiaj li mus tshuaj xyuas na, ub, noj tas ib nyuag qhov yog yuav muab hlais nyob tej zaum nyaj yuav tau li tsib nyuag kas loos tej, yog qhov ntau ntau no yog tsawg ntshe twb tsis txog, tiam sis tsiaj noj qoob lawm ces yuav tau muab cuab tshaj tshaj me ntsis tso. Ces mas no tus yawm yij tsis kam them, tus yawm yij hais tias nws twb tsis xov laj kab npua, nws xov laj kab nyuj laj kab nees xwb, nej kuj xyuas. Niag laj kab no es hauv no khoob txij hauv caug ho sab saum no tsuam peb tug nyuag nqaj ces tsuab khaub rau xwb no, nws xov laj kab nyuj laj kab nees xwb mas npua mus noj mas tsis them. Hais lus tsis sib haum lauj, ces dab laug tsis txaus siab lauj. Ces dab laug tsis txaus siab ces hais ces nais npab thiaj tias, yog hais tau li no lawm no ces cia peb mus kuaj tus laj kab saib zoo li cas. Sawv daws thiaj rov mus kuaj tus laj kab ces ub mus saib na ces laj kab ces xov li hais tias peb tug nyuag nqaj ntoo thiab tsub nyuag khaub rau xwb, yog nyuj nees mas yuav tsis mus, tiam sis npua ces qhov khoob lug ces npua tsum tshom kiag ces mus xwb. Ces tus nais npab tswv zos thiaj tias, ua no, neb twb tsis yog lawm leej twg, neb yog yawm yij yawm dab, dab laug tau los yeej tsis pluag yawm yij, ho yawm yij ho them los yeej tsis pluag yawm yij. Ces ua li no, cov no mas puas tas peb saib mas nej hais tias txiav 5 kas loos no twb kuv muab txiav nruab nrab kiag xwb, 2 kas loos ib nta xwb es them. Ces niag yawm yij thiaj tias, them los them, nim no zoo phem los yog yawm yij yawm dab lawm tsis xav ua plaub thiab ces them, yog tias txhob yog dab laug no mas yeej yuav nyom kom dhau li. Niag dab laug ces niag dab laug twm twm xeeb lauj, ces niag dab laug cia li los nyob tsev ces muab cim nplej ntawd los cia tag nrho ces los lub caij sawv daws yuav rov mus luaj teb xwb ces niag dab laug tiaj lias rau nram nroog. Ces cia li mus nim no sam fwm kiag rau nom tswv hais tias tus yawm yij yug Nyab Laj. Ub, yug Nyab Laj lauj no ces cov niag thab ham ntawd tsis paub qab tau hau xov tsis noog puas noog ntsis ces txoj xeem nais npab lawv cia xaj kiag thab ham ncaj qha tuaj muab ces niag yawm yij ntes coj mus kaw lauj. coj mus kaw rau tom Xayabulis tau peb lub xyoos, saib tsis muaj qab hau dab tsi ces lub zos ntawd Nyab Laj twb mus tsis txog na, lub zos Phuab Hoo na, nyob nyob mas ntshe ncig txog zaum puav xwb. Ces mas tso niam yawm yij tawm los ces yawm yij chim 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 siab ces cib nyiaj nqa zias rau hauv lub siab. Tau ob peb lub xyoos tom qab no ces txog xyoo 75 ces lub teb chaws thiaj puas poj ces twb nyob los txog rau xyoo 81 82, ces zaum no ces tus yawm yij ntawd tsis txaus siab lauj, ces zaum no paub tias cov kwv tij uas xam khom ni nyoos aib nob xov pos pos Laus no tau nce tuaj mus txog rau pem lawv lub zej lub zos tuaj mus loos pwb tham. Zaum no ces tus yawm yij ho tig loo hais thiab lauj, tus dab laug ntawd mas yug Caub Fab lauj no tuaj thiab lauj. Ces zaum no yug Caub Fab yuav ua li cas no, Caub Fab no mas lawv coob, nej ua li cas mas yeej tsis yeej ne, lawv yug Caub Fab tuaj ze zuj zus lawm. Nim no lawv cov thab ham koos lom thiab taj xeem lawv thiaj hais tias, yog ua li no no ces hais no, nej cov phab naj ngas thiab nej mus cov thab ham mus li plaub tsib leeg xwb nej mus loos pwb tham. Nej mus hais rau cov laj mej pej xeem hais tias ntev niaj ntau xyoo lawm ces peb yuav tau tuaj tshuaj uas mej hwm, uas tshuaj saib ib yam li cov thaj bias npab ne, cov paj xa xos npab na, lo no mas yog Nplog los, ho Hmoob yog tias tuaj tshuaj mej hwm. Lawv tuaj tshuaj mej hwm seb cov laj mej pej xeem sawv daws ho noj li cas nyob li cas no ces niag dab laug ntawd ho yog tom qab no ces thaum kwv tij aib noob los puas puas ntawd ces nws ho mus ua ib tug nais npab thiab, ua phub nyaim npab rau ntawd thiab ces thiaj sau tag nrho nws cuab kwv tij sawv daws tuaj nyob hauv lub tsev hauv tso hnub ntawd yog hnub uas lawv cov phab naj ngas lawv tuaj loos pwb tham. Ces thaum lawv tuaj loos pwb tham li no ces lawv tuaj pw ob lub tsev, ib lub ces pw hauv nais npab no, ib lub ces pw tom ib tug kwv tij lawm. Tiam sis cov nim no ntaub ntawv yuav coj los mus ua hauj lwm rau hauv ces ob tug phab naj ngas nrog rau cov koos lom tias, o, tsis nco qab cov ntawv uas tuaj ekas xas ne tuaj loos pwb tham ces nim no peb rov qab mus nqa tso. Thaum nqa kiag rau nraum zoov xwb ces lawv twb xaj kiag thab ham tuaj tim ntug zos tsis deb tsis ze kiag xuas ob npes sib law liag tuaj ua nws lub tsev ntawd kub hnyiab thiab nqha tag nrho. Lawv tsev Hmoob ntawd tuag tag nrho, seem los seem tus puav tej kwv tij thaj kub thaj tim sab nraud xwb. O, ua li no ces ib qho nyuaj lawm lauj, zaum no ces muab liam kiag tias lub zos no yug Caub Fab lauj. Lawv tsis txaus siab, yeej yuav tsum muaj tseeb xwb thiaj zoo li. Lawv tsuas yog ntseeg kiag niag yawm yij tias yawm yij mus lais ngas ces lawv yij yog ib tug tib neeg ncaj ncees. Zaum no lawv thiaj muab cov tib no kuam lab kiag ntes kiag tag nrho coj los rau nram lub zos nram hav, nyob kiag poob kiag taw tiaj. Ces zaum no ces tus tswv zos nram no thiab ho hais tias, yog tus tswv zos pem twb xiam tas lawm no ces yuav ua li cas, nej los nrog peb nyob rau ntawm no. Lawv hais tias, nej nyob rau qhov no na, peb mus rau nram nroog lawm, peb mus cuag tus taj xeem lawv thiab coob meem lawv mas mam nqa khoom xwb lwm tuaj rau nej na. Nqa me lauj kaub tais diav pam mov chaw pua tej ntawd tuaj xwb lwm pub rau nej na, rau nej tawg tsov tawg rog pem los ces nej yuav tau mus ua ib leeg ib lub me nyuam tsev rau ntawm tej qab ke qaum ke. Nim no thaum peb tuaj xwb lwm ntawd ces nej thiaj li mus pw, peb thiaj paub tias khoj khuas loj los me thiab nim no yuav muaj yuav siv khoom li cas. Zos nyuam Hmoob hauv mas ntshaw ntshaw khoom xwb lwm mas cia li mus ua tsev lauj, mus ua tsev rau nplawg ntias qab ke qaum ke ces npaj tos hais tias zaum no lawv nom tswv tuaj xwb lwm tej me lauj kaub tais diav pam vov chaw pua tej rau yus no ntag ces tos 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 lub hnub dhau lub hli tos lub hli ces dhau xyoo ces o, cov niag tsev ntawd twb nphob, cov niag tsev pheeb suab lawv mus ua ntawd twb nphob tas. Muaj ib txhia hluas nkauj loj hlob tuaj, cov hluas nkauj thiab cov hluas nraug tuaj sib tham, ces ib co hais tias, yog ua cas nej niam ntshaw ntshaw khoom noj dawb niam mus ua vaj ua tsev ntawm qab ke qaum ke, tsam no tej niag tsev ntawd twb pos tas li, tej niag nruab los twb pib dam ho tej niag nqeeb saud los twb tsis muaj neeg tuaj xauj, tej niag tsev pheeb suab no puas tas li lawm. Nej cov niag uas khoom uas lawv coj tuaj xwb lawm rau nej hais tias niam muaj me lauj kaub pam vov chaw pua no nyob qhov twg? Ua thaum lub 82 mus rau 83 ntawd ces lawv ua loj cov kev tshuab zoo li no ces tej nom tswv twb tsis niam muab khoom xwb lwm tuaj ho tsuas yog tuaj dag lawv cov niag neeg ntawd coj los mus ua vaj ua tsev ntawm qab vaj tsib taug tos tias kom ib leeg ib lub. Chim siab rau hwv lawm nom tswv tsis hlub khiav, rau qhov nom tswv tsis hlub khiav lawv tuaj muab cov tib neeg zoo li ntawd thiab ces cia khiav. Lawv cov no lawv thiaj li khiav qhov ntawd los mus rau sab Thaib teb. Ces lawv khiav mus txog rau sab Thaib teb twb yog thaj tsam li 86 puab rau 87 li lawv twb tsis txais neeg nyob rau xum Naj Nyas lawm, tej xum qhov tsis ces lawv kaw lawm. Ces lawv txawm los nyob rau pem ua ciam teb uas poob plaws rau nram lawv cov zos uas Mab Phaib thiab Thaib teb ntawd. Ces muaj ib tug dab laug sab tod uas ho tsis tuag ho tseem ciaj na, muaj ib tug ob tug uas cov kwv tij thaj kub thaj tim, mas muaj ib tug mas khav theeb lauj. Los txog ntawd mas niam hais tias nws niam muaj phaj lev lais, muaj kaus npua teb foob teeb mas muaj phaj lev lais los mus muaj phaj kaub los tej ub tej no mas khoob tiag tiag li. Zaum no cov Thaib Thaib tuaj taij yuav lawm, tus tuaj taij los tsis kam, tus tuaj taij los tsis kam ces tau ob hnub tom qab xwb ces cov Thaib Thaib thiab cov pej xeem ntawd hais tias sawv daws koom nyiaj ua ib qho mov tuaj pub rau lawv sawv daws noj, lawv txom txom nyem es noj tag tso mam li nrhiav tsheb tso mam thauj lawv los rau hauv xum Naj Nyas nram no. Tiam sis lawv twb tsis paub txog tias xum Naj Nyas lawv twb kaw tas. Ces zaum no cov Hmoob no na los nyob rau ntawd ces ib yam lawv ua tau zaub mov nqa tuaj noj. Thaum nqa tuaj noj ces tus yawm yij ntawd xav tias, tus dab laug ntawd tham lus khav theeb rau tej zaub mov noj no cas lawv lam nyob lam nqa tuaj rau yus noj. Vim peb kwv tij Hmoob nyob rau sab ntuj qub qab uas ib txhia ib txwm tsis tau tawg tsov tawg rog tsis tau khoom xwb lawm, kwv tij neej tsa ces tsis paub txog tias lus nqa tuaj pub noj yog dab tsi. Tiam sis nws zaj kuj yog thiab, nws tsuas xav tias, ab, lawv lam nyob lam nqa tuaj pub yus noj no tsam tuaj lom peb os, twb tuaj peb los nyob tau muaj ob peb hnub lawv tsis thauj peb. Ces tus yawm yij ntawd tsis noj. Tiam sis ntawm lub tsev uas lawv los ua cov tsev pheeb suab ntawd sab ntawd, ntawm sab uas lub roob ntawd mas ob sab tod puav leej muaj me nyuam dej, sab xis mas muaj tus dej loj zog lawv cais cais mus ua liaj ntawd ib nyuag loj zog. Ho sab laug mas tus me nyuam hav dej txias txev ntws luv muag taw xwb. Ces zaum no tus yawm yij ntawd lawv txawm los pw zoj ib me ntsis ua cas tsaus ntuj zuag txog ntua 8 moos 9 moos xwb na. Ob, cov neeg uas tau los noj uas nim no Thaib cov zaub mov ntawd xwb ces ntog tas tus li lawm a. Diaj tus twg los cuag tuag li lawm, twv diaj twv tsa li lawm. Ces tus yawm yij ntawd tus poj niam thiab nrog rau nws plaub tug me nyuam na, tsaug zog tag nrho li lawm, ua li cas los tsis sawv, tsa npaum li cas los tsis sawv, muab ntaus muab npuaj li cas los cuag nkaus tuag li tsis hnov li lawm. Ces xyov yog Thaib muab Thaib dab tshuaj dab tsi los li lauj. Ces saib zoj zaum no zoo li no lawm xwb lauj no ces tus yawm yij ntawd sawv tsees ntsiab kiag txoj phuam da dej khiab kiag duav, hnav kiag cev khaub ncaws nplog zoo li tus mab phaib tawm plaws ntawm qhov rooj khiav kiag rau tom tus kwj deg lawm. Ces taug kwj deg ntawd nqis hav tso, mus tshwm twg ces tseev twg xwb lauj. Hmo no mas maub ib hmo raws lub kwj ha ntawd, ces tsis muaj tsag zeb tsag tsua, tsuas dej ntws tawg teeg xwb ces mus kom kaj ntug seb tshwm qhov twg li lawm xwb. Tus dej no mas yeej yog ntws los rau sab Thaib lawm xwb. Ces yuav tsis yog mus ntws rau sab Nplog ho ntws sab Thaib ces taug mus kom kawg li seb tag kis kaj ntug txog qhov twg, seb puas muaj zos mab zos suav qhov twg ces mam li tawm. Tib pliag xwb ces nws twb hnov Thaib qw hij hij huaj huaj tuaj ces Thaib tuaj muab caj dab hlais tuag tag tsis seem ib tug li. Loj xov qas poj niam me nyuam tib si, xyov tus yawm muaj lub pov haum phaj kaub phaj lev lais los muaj kaus npua teb foob teeb ntawd yog ciaj los tuav ntuj teb ntsiag moo tom. Zaum no pab no tuag tag ces tus yawm yij ntawd thiaj mam khiav tau qhov ntawd coj los mus nkag rau pem Xum Ntshiaj Kham. Nws tuaj mus ntxog rau pem Xum Ntshiaj Kham ces nws thiaj los mus nyob tau ib tog xyoo pem ces nws ua tau ntaub ntawv tag ces thiaj yuav ib tug poj niam yog cov ntxhais Hmoob Vaj ces nkawd ib me niam txiv thiaj mam li xam phaj tuaj mus nyob rau teb chaws Vam Meej lawm. Thaum tuaj txog rau teb chaws Vam Meej tau muaj tsib rau xyoo xwb ces tus poj niam mob cuag dab tsi ces cuaj neeb kaum tsawv los tias mob neeb, kom tus hlob tus yau saib, cov txawj saib yaig na saib los tias mob neeb, ces yuav ua li cas thiaj yuav tos tau neeb rau ua. Ces zaum no tus txiv thiaj hais tias, Ab, zoo li no ces koj mob neeb luaj no xyov puas tseeb los cuav li, yuav tos li cas thiaj tau neeb rau koj ua no, cia mus saib yaig tso. No ces nkawd thiaj mus saib yaig. Ob tug neeg saib yaig ntawd kuj leej thiab lawm, tuaj txog ntua xwb ces nws saib tsuag tsuag tag nrho. Ces nws tias kom muab nkawd ib me niam txiv ob sab tes coj los rau nws saib, ces nws saib tsuag ob sab tes tag nrho ces nws thiaj tias, Qhov koj mob no mas muaj ob hom xwb, ob hom ob yam ntawd xwb. Yam ib ces koj tus txiv lawv tsev neeg no ces muaj cov neeg noj yeeb noj tshuaj thiab raug riam raug phom tuag. Ces cov no ces koj muaj qhua neeb qhua yaig ces cov no thiaj li los kauj koj thiab los nrog koj cov qhua neeb qhua yaig txuas ncauj txuas lus kom lawv xa pab neeg no mus thawj thiab vim tias lawv muaj plaub tug yog cov tuag li ntawd no na. Zaum no ces leej txiv mam li los xav txog nws cov niam tub ntshe yog lawm ntag lauj, raug lawv muab tua tuag tas, leej txiv thiaj quaj dhia. Koj mas koj tias muaj plaub tug neeg tuag no tib si mas kuv tsev neeg yus kuv niam tub tuag tsib tug, puav leej yog lawv muab xuas riam lom tua tuag, nws yog Thaib tua xwb tib si peb tsis zoo hais. Nws mas nws hais li no ces nim no tus saib yag thiaj hais tias, O, yog hais tias muaj tsib tug neeg ho kuv pom no tuag plaub tug xwb no mas tej thaum ntshe tseem tshuav muaj tej tub kwv tub tij tej nev puas muaj? O, mam li tig rov qab los xav na, tshuav ib tug, yog ib tug txiv ntxawm ib tug tub es raws nws los rau ntawd. Ces zaum no lawv thiaj paub txog cov neeg no tuag li no lawm lauj no ces thiaj li hais tus saib yag hais tias yuav ua cas thiaj zoo. Tus saib yag hais tias koj yuav mus thov ib tug tib neeg txawj txawj ua neeb tuaj txog, yuav tuaj tshuaj koj tus poj niam cov neeb cov yaig rau koj tas mas yog muaj tiag muaj tseeb muaj tsum ces yuav tau tos rau ua, ho yog tias tsis muaj tseeb muaj tsum no los muab xa rov qab xwb ces yeej tsis ua li cas, laus laus lawm twb coj tsis tau tej qhua neeb qhua yaig mus cawm neej cawm tsav cawm kwv cawm tij thiab ces nim no hais li no rau koj xwb, koj yuav tau mus thov neeg tuaj ua neeb ces seb ua li no yog lawv tuaj mus phum ces lawv hais tias cawm tsis tau thiab muab cov neeb no xa mus ces neb tsis tau ua. Yog tias tsis muab cov neeb no xa mus yuav tos neeb rau neb no los nyob ntawm tus txiv neeb thiab nej sib tham. Ob, leej txiv quaj dhia, leej txiv thiaj xav tias, Cas saib yag yuav pom tau meej ua luaj ze, nws cov niam tub nyiag raug Thaib tua li ntawd lawm tiag. Ces thiaj thov dua ib tug txiv neeb tuaj ua neeb ua yaig ces thiaj tuaj kom muab plaub tug neeg no xa mus thawj thiab, cia tag ces thiaj mam li mus tos neeb tos yaig rau tus poj niam ua. Tos neeb tos yaig rau tus poj niam ua, yog poj niam kuj ua tau muaj ib lub xyoos xwb, ua neeb leej leej cuag dab tsi kwv tij neej tsa yeej thov qab zib hauv zog khiav ua neeb rau ub rau no yeej muaj lub chaw tab kaum tas li xwb. Mas tus yawm yij no lub neej ces cia li tuaj xaus nyob rau teb chaws Amelikas no lawm. Ces tag cov dab laug lawv cov uas muaj muaj teeb meem ntawd ces tuag tag rau thaum Thaib muab tua suab kaum. Zaj dab neeg no kuv lam muab coj los piav piav li no rau nej mloog. Qhov no kuv yuav txuam ib qho tom no piav tham txog cov tib neeg muaj mob muaj nkeeg hais tias yog tim tus nyuj dab. Mas kuv yuav piav txog ntawm qhov no mas kuv hais rau nej os, peb Hmoob mas muaj ob tug nyuj dab na. Tsis hais xeem Hmoob dab tsi muaj ob tug nyuj dab os. Yog nej hnov kuv lo lus no, ntshe nej yuav xav tias ntshe kuv vwm, tab sis kuv qhia nej, nyuj dab peb yeej muaj ib tug xwb. Qhov kuv hais tias peb muaj ob tug no mas yog tim tus txiv dab na. Peb mob mob nim no mus fiv nyuj dab mas zoo no. Muaj ib txhia neeg no ces niam mob tag txiv mob tuaj, txiv mob tag me tub me nyuam mob tuaj ces thiaj xav tias ntshe yog qiag nyuj dab, ces thiaj tau hais tias, o, mob mob li no mas ntshe yog tim tus nyuj dab lauj. Ces mam li muab hlawv xyab tej los phum tag ces zoo lawm thiab. Ho muaj ib tug nyuj dab mas yog tus hais tias peb mus yos hav zoov peb poob zoo lawm es peb fiv, peb fiv yog tias kom coj kab coj ke kom mus tshwm rau tom yus qhov chaw yus tuaj, mas kom zoo li no no ces mam los txog tsev pauj tus nyuj dab. Peb Hmoob mas muaj ib co mas yuav yuav qaib los pauj npua, yuav npua los pauj nyuj li os. Ho muaj ib co mas ho yuav nyuj los thov npua, yuav npua thov qaib, yuav qaib thov qe xwb, yuav qe ces thov pe ib pem. Cov no mas thiaj cov tseem tseem coj dab niam dab txiv os. Ho cov tib neeg es luag hais tias yuav qaib xwb, yuav muab npua, yuav npua muab nyuj na, cov no ces yeej hais tas nrho lus tias cov no ces yog tias dab coj yus lawm xwb, tsis yog yus coj dab. Ces zaum no tus txiv dab nws tuaj txog ces nws tuaj phua tus txhib ntawg tag ces nws tuaj caw nej tus nyuj dab na. Nej mloog kuv ob qib lus no, ib tug nyuj dab fiv, ib tug nyuj dab qiag. Tus nyuj dab qiag yog tus peb cuaj neeb kaum tsawv los hais tias qiag nyuj dab thiaj fiv. Ho tus nyuj dab fiv ne, tus nyuj dab fiv ces mus poob zoo es fiv, ua lag luam raug luag ntes ces fiv, raug plaub raug ntug ces fiv. Mas thaum tus txiv dab tuaj txog mas tus txiv dab mas ib txhia kawm dab txaus txaus ces txawj txawj caw lawv tuaj, ib co ces kawm tsis txawj txaus ces tsuas paub ua rau tus txheej txheem xwb ces nws cia li ua lawm. Zaum no tus txiv uas coj dab ntawd tuaj txog muab tus txhib ntawg phua kiag ob sab ces mus khob tus yees nthab ces nws hais li no. Nws hais tias, o, cuaj hnub taij tsis so yim hmo taij tsis tseg. Hnub no koj tub koj ki peem pem teb, koj peem pem ntuj tau nyuj kub nto ntuj tw suav teb. Hmo no caw koj tuaj yuav tus npua cawv kaj ntug tag kis mam muab nyuj kub nto ntuj tw suav teb rau koj. Nws hais li no ces thaum no ces nws tsis noog tus tswv ne, ho nws ho mus ua nyuj dab rau tus neeg uas fiv. Twb yog hais tias raug plaub raug ntug es fiv, tsis yog mob es qiag. Thaum nws tuaj txog los nws yeej hais ib yam, nws yeej hais tias, o, cuaj hnub koj taij tsis so yim hmo koj taij tsis tseg. Ua hais kiag no xwb ces tus dab tsis muaj qhov muag ne, dab muaj pob ntseg ne. Ces zaum no tus nyuj dab ntawd leej txiv tuaj nyuj dab, leej txiv tias, npab, kuv twb tsis tau taij ces nws niam hais luaj ne, ab mus yuav sab. Cas tus nws fiv nws ho tsis hais tsis txog. Zaum no koj tuaj ua nyuaj dab tag ces muaj mob muaj nkeeg ces nej tuaj kom cov txawj saib yaig saib yog li, o, qiag nyuaj dab ne. Ces nej hais tias, o, niag nyuaj dab no peb qhuv ua tas tau ob hlis no xwb cas txawm sis rov qab qiag mas. Ces lawv tsis ntseeg niag uas saib yaig lawm lauj, vim tias niag saib yaig hais lus mas lawv twb qhuv nyuaj dab tas ces tseem rov qab qiag. Qhov tseeb tshaj tus saib yaig leej kawg, vim tias tus nyuaj dab ntawd yog tus nyuaj dab fiv, es nws mus hais tias cuaj hnub taij tsis so yim hmo taij tsis tseg no ces niag dab tias, o, kuv twb tsis tau yuav ces cia mus yuav tus no saib, tus no yog tias nws muab tus kuv taij lawm no tsis tau taij muab los ces yuav, tiam sis mas tshuav tus hnub nws fiv kuv, hnub puav tso yog tias tsis ua ces kuv rov xyuas ntag no ces koj rov qab mag mob dua mus saib yaig lawv tias, o, qiag tus nyuaj dab dua thiab. Ua li no tus nyuaj dab fiv no ne ho yuav mus hais li cas? Yus yog ib tug txiv dab paub tab paub qab taug hauv xov mas tuaj mus txog mas yuav tau mus noog tus tswv tsev hauv tias, ua li koj kom kuv tuaj caw cov laus los mus txhawm qhov tsev no, yog li no koj tus nyuaj dab uas tus no ne, yog koj fiv los yog koj ua neeb ua yaig es qiag? Yog nws tias, o, txiv ntxawm los txiv hlob los yog me kwv os, tus ko ces yog kuv nim no mus raug plaub raug ntug es kuv fiv lawm, los yog tias kuv mus poob zoo lawm nrhiav tsis tau kev los tsev ces kuv fiv lawm. Tus coj dab yuav tau caw tus dab no caw li no, caw tias, o, ciaj yag 30 hnub nram ntej koj tub koj ki tau mus poob hav zoov hav tsuag los yog ua lag ua luam es tau mus raug plaub raug ntug, thiaj li tau fiv koj ib tug nyuj kub nto ntuj twv suav teb. Hnub no koj peem pem ntuj nws peem pem teb, tau tus nyuj kub nto ntuj twv suav teb lawm ces nim no nej ho tuaj, koj caw koj tuaj tsa koj tuaj nrog yuav tus npua cawv hmo no kaj ntug tag kis ces yuav coj koj mus yuav nyuj kub nto ntuj twv suav teb no ces npam no ces tus txiv yuav tuaj nyuaj dab no ne, hnov meej hnov tseeb tias, o, tus no yog tus nws fiv sav, tshuav tus cuag nim no es qiag, lwm hnub tso tus qiag no mam mus ua. Tiam sis mas qhov tseeb tiag tiag mas yog koj ua tus no tag xwb ces tas li lawm, tsis muaj qhov tus qiag ntxiv lawm. Tib neeg mas peb ua neeb ua yaig los xij, peb ua nyuj dab npua tais npua cawv los xij, yuav mus ua rau nim no ib tus npua dab roog los xij, koj yog ib tug neeg yuav los laig dab saum lub rooj caw tej laus nrog koj noj zaub noj mov nplej tshiab los tias noj tshoob noj kos noj tsiab peb caug los xij, mas koj yuav tau mus nrhiav tus neeg uas kom paub qab taug hauv xov, kom paub qhov tog tog hais tias yog dab tsi tiag tiag mas tuaj ua thiaj tsis txhaum. Ho yog tias koj cia li lam tias tsuav nws txawj dab txawj qhua thiab nws paub xwb ces koj cia li caw nws tuaj ua xwb, thaum kawg ua tas ces txhaum, ua tas ces rov qab muaj mob rov qab qiag li ub li no tuaj ces yus niag mus saib xyab saib yaig xwb yus twb tsis paub thiab ces npau taws ces yus tuaj yws xwb no na. Kuv muab tham cov los tso tseg txij li no xwb os, lwm hnub peb sawv daws mam sib ntsib dua na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Txawm tias kuv cov lus kuv muab tham ua lus paj paws ib khaw ib khaw no los zam lub txim lub txim pub na, tej no peb muab tsis tau ntawm txhais tes coj los zoo li daim kab xiav coj los tso rau nej saib. Tsuas yog peb tham raws li txoj kev peb ib txwm kawm ib txwm ua los es kom tsis txhob txhaum kev txhaum txheej, kom txhob ua tag tug los tshuav tug thiab xwb os. Peb mam sib ntsib dua na.